Mmene timapita kumapeto a chaka cha 2025 dziko la America lidatulutsa zikalata zawo zimene zidafotokoza kunena kuti akuletsa maiko osiyanasiyana omwe amalowa mdziko li opanda visa. Ndipo iwowa adafotokoza mndandanda wa maiko kunena kuti pali maiko ambiri aku Africa amene amakhala mdziko la America masiku awo atatha popanda chilolezo. Ndipo malo mwake iwo adapanga chiganizo choletsa anthu omwe amachokera m'maiko kulowa mdzikolo pa ndondomeko ija imene amayitchula kuti visa free entry. Choncho pa mndandanda padali maiko monga dziko la Burkina Faso komanso lathu lomwe timakhalali limene ndi dziko la Malawi. Choncho ndiye kuti Malawi mwayi olowa mdziko la America pa visa free entry kapena kuti pa ndondomeko yolowa mdziko la America opanda visa ndikuti udatichokera. Komano patadutsa nthawi yochepa dziko la Burkina Faso tidaona litachita respondi pa nkhaniyi, ndipo kudzera ku nduna wa za homeland kumeneko ku Burkina Faso iwowa adanenanso kuti nawo dziko lawo akana ndipo achotsanso ndondomeko ya visa free entry kwa anthu omwe amalowa mdzikoli omwe ndi ochokera mdziko la America. Ndipo anthu pa nkhani adalankhulapo zambiri kuti izi zili ngati ndi against mwina ili ngati cold war, kuti paja timamvanso kunena kuti dziko la Burkina Faso silili bwinobwino pa ubale ndi dziko la America, ndipo ena amachita interpret ngati kuti dziko la Burkina Faso nthawi ina limakhala ngati likukhulana ndi dziko la America. Komano zitachitika izi za visa free entry atayichotsa kumeneko ku America kuti nzika za Burkina Faso komanso maiko ena monganso Malawi aleke kulowa mdzikoli popanda visa, ndikuti ino akukakamizika kulowa mdzikoli ndi visa. Komanso tikukumbuseni kunena kuti dziko la America pambali ponena kuti dziko la America lidachotsa ndondomeko imene amayitchula kuti visa free entry, adayikanso malamulo ena pamwamba pa nkhani kunena kuti ngakhale nzika zikulowa mdzikoli ndi visa ngakhale sakukachita overstay komano aziperekanso chikole cha $15,000 US zimene ndi ndalama zochulukirapo. Ndipo cholinga chimene adayikira chikolechi ndi chonena kuti onse omwe akhale ndi zolinga zokachita malonda malingana ndi madeti omwe amayenera kukhalira mdzikolo akakwana, ndiye kuti akamatuluka akachita cross check pamenepo pa border malingana ndi department ija ya immigration, nditi akaona kuti masiku awo akwanisa kukhala mopanda kuberako lililonse nditi ndalama yawo adziwabwenzera chikole chawo ndi kumatuluka mdziko la America. Ndiye kuti ngatino uchitenso mosemphana ndi monga momwe afotokozera, ndiye kuti ndalama yako itha kuchitidwa deduct kapena osapasidwanso nkomwe kamba kuti waduphanso malamulo a dziko la America. Ndipo pa nkhani imene anthu ochuluka adalankhulapo zambiri kuti dziko la America likupanga zinthu zambiri kukhala zovutirapo mwanjira ina ndi njira zokaniza, komano akuzigwiritsa ntchito muganizo loti anthu azilipira ndi cholinga kuti onse amene sangathe kupezeka ndi ndalamazi komanso kusatira izi azikanika kulowa mdziko la America. So mtsiku la lero nkhani ina imene ndabwera nayo ndiyonena kuti pambali ponena kuti takuwuzani kuti Burkina Faso ndimene idachita reply pa nkhani kuti nayonso idanena kuti palibenso nzika zochokera ku America zomwe zizilowa mdzikoli opanda visa, nazo zinabwenzera chimodzimodzi chimene anthu amanena kuti mutu kwa mutu, ndiye kuti ku America achotsa visa free entry kumeneko ndikutinso ku Burkina Faso achotsa visa free entry. Ndipo maka visa free entry imene Burkina Faso idalunjika pa nzika za dziko la America kuti nazonso ndiri zikamalowa mdziko la Burkina Faso likuyenera kukhala ndi visa, ndikuti ino adzidula visa kukhala kuti alowe mdziko limeneli la America. Palibenso yemwe adzilowa mdziko la Burkina Faso opanda visa ngati monga momwe achitira amenewo a America mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo amene ndi Donald Trump. So posachedwa pompa momwe timafika pa 2 January chaka chino cha 20
2026 nalo dziko la Malawi lalengeza kuchosedwa kwa visa free entry kwa nzika za mdziko la United States of America. Ndipo afotokoza kunena kuti ino padakali pano nzika zonse zochokera mdziko la America izonse zikuyenera kumakhala ndi visa zisanalowe mdziko lino, ndipo zizilowa mdziko lino pokapoka pomwe iwowa ali ndi visa. Monga takamba kale kuti lamuloli alichita amend mchaka chino cha 2026 ndipo layamba kugwira ntchito pa 2 January. Ndithu nkhani ndimeneyo tikufotokoza kuti nalonso dziko la Malawi lachita adopt the same process imene adachita Burkina Faso, nawo atamva kuti America yachosa visa free entry, nalo dziko la Burkina Faso lilachosa visa free entry maka kunzika za mdziko la United States. So leronso tikukuwuzani kuti no dziko la Malawi lachita chimodzimodzi kuti nalonso lachosa visa free entry kwa nzika za mdziko la America. Choncho kuyambira pa 2 January ndipomwe lamuloli layambano kugwira ntchito, kuna kuti nzika zonse zomwe zimachokera mdziko la America zomwe zizilowa mdziko lino ndikuti zikuyembekezeka kumakhalano ndi visa. Choncho lamuloli adzilowa mdziko lino opanda visa nalonso kuno ku Malawi lichosa. Choncho zili ngatinso mutu kwa mutu kwa America kulowa ndi visa plus kulowanso ndi chikole cha $15,000 kuno ku Malawi ukuyenekanso kulowa mdziko lino ndi visa. Choncho ndi momwenso zikukhalira kuno ku Malawi. Ndipo polankhulapo yemwe ndi mneneri akunduna waza mdziko ndi chitetezo amene ndi Joseph Chauwa afotokoza kunena kuti nkhani yomwe afotokozayi ya visa free entry kapena kuti kuchita remove ndondomeko imeneyi sikudakhudze dziko la America lokha, komano izi zakhuzanso maiko onse omwe azifuna visa kumzika za mdziko lino la Malawi. Ndiye kuti maiko onse amene nawonso adali pa ndondomeko yomati nzika zochokera mdziko lino la Malawi zikuyenera kulowa mdzikolo ndi visa, nazonso ndikuti ku Malawi kuno zizilowa ndi visa. Choncho anthu ambiri asayimve nkhani mozondoka ngati kuti no ndi nkhani ya against kuti dziko la Malawi lili against America, komano ndondomekoyi ikuchita apply ku maiko onse amene nawonso ayika lamulo loti nzika za mdziko lino la Malawi zizikalowa mdziko la maiko pa ndondomeko imeneyi ya visa. Ndipo adawonjezeranso kuti no anthu amene azilowa mdziko lino omwe akuyembekezeka kumakhala ndi visa entry akuyenerekanso azipereka ndalama yokwana $50, nditi pomwe adzilowa aliyense single kapena kuti munthu payekha amene akhalidwa kwanisanso ndondomeko zopezeka ndi visa polowa mdziko lino akuyembekezekanso kupereka $50. Iyi si chikole ngati monga momwe anachitira a America kuti ukakhala kuti walowa mdziko lawo wachita zonse zimene umafuna ukamatuluka kuti akubwenzere, pamene $50 iyi nditi ndi ndalamanso yoti ukupereka pamwamba pokhala ndi visa yomwe ikukuyenereza kulowa mdziko lino la Malawi. Koma takamba kale kuti visa entry ikuchita apply kapena kuti ikukhuza maikonso omwe nawonso adachita restrict pa nkhani kunena kuti nzika zochokera mdziko lino la Malawi nazonso zikuyembekezeka kumapereka kumakhala ndi visa entry polowa mdzikomo. Choncho si dziko lokha la America lomwe lidayikiridwa lamulo la visa entry kapena kuti lomwe lachoseredwa free visa entry. Nkhani ndimeneyo timene tikufotokozeramo. Koma akatswiri ena olankhulirapo pa nkhani ya zachitetezo mdziko komanso ona zokhuza za mdziko afotokoza ndiponso achenjeza dziko kunena kuti ngati ndondomeko zomwe akuzichita sazitenga bwino zithanso kuyika chiopsezo mdziko lino la Malawi. Kamba kunena kuti mukafukufuku zimaonesa kuti dziko lino la Malawi maka pa nkhani ya chitukuko timadalira dziko la America. Mwachisanzo ku nkhani za maphunziro monganso nkhani za umoyo dziko la Malawi limadalira kwambiri dziko la America. So choncho momwe dziko lino la Malawi likhale likuchita zimenezi likhalanso pena likuziphera tsogolo lawo. Kambanso kunena kuti ena adafotokoza kuti pa nkhani ya zokopa alendo nzika za dziko la America ndizo zambiri zimakhalanso zomwe zikubwera mdziko lino. So tikayika ma restriction otero zipangisanso kuti ligawiri laona zokopa za alendo
likhalenso kuti lakhuzidwa kamba kuti omwe amakhala anthu omwe amabwera kwambiri kuzaona zokopa alendo mdziko lino la Malawi omwe ndi nzika za dziko la America zikhalanso nazo zikukhala kuti zikusintha maganizo mwina kabweredwe kake kakhalanso kochepa mdziko lino la Malawi. So anthu ambiri alankhulapo pa nkhani imene, koma ena apolankhulapo afotokoza kuti nkhani siyokhuza ndale, ndi nkhani yokhuza malamulo omwe dziko langoyika, sizikukhuzana ndi ndale. Choncho ubale wa dziko la Malawi ndi America udakali chikhalire chabe kuti enawo ndi malamulo oyendesera dziko, sakukhuzana ndi nkhani ya malelation omwe mayikowa ali nawo, kuti malelation awo angasokonekere chifukwa cha malamulo omwe mayikowa ayika. Choncho awo angokhala malamulo omwe ayikidwa ndi dziko, sizikukhuzana ndi kuti ubale wa mayikowa ungasokonekere. Well, nkhani imene tikuyikambani imene yokhuza kuchoserana free visa entry mayiko amenewa, amene ndi spokesperson kumene ku Homeland and Security afotokoza kuti visa free entry sikukhuza America yokha monga ena tikuganizira kuti ino ni nkhani ya against, komano ikukhuzanso mayiko omwe nawonso adayika malamulo onena kuti nzika za dziko la Malawi zikuyeneka kumalowa m'mayikomo ndi visa. So nkhani ndi imeneyo imene tafotokoza. So timveni kuti mukuonapo motani pa nkhani yakuchoserana free visa entry pamene dziko la America ndilo lidayambisa. So dziko la Malawi lasadira monga nalo America idachitira kumatakamba kale kuti atachita America dziko loyambirira kuonekera kwambiri lidali dziko la Burkina Faso, nalonso lidali nakuti nzika za dziko la America ziziwa mdziko la Burkina Faso anazonso zili ndi visa. So monga tati tikwadziwa tati Donald Trump pakatipa akhala akuchita zinthu zosiyana-siyana, kodi tinene kuti kumene kuti ukuchitako sikuwapyesa mtima. Well, yangu kamba is just a joke. So anyway, timve maganizo anu through comment section kuti inu mukuona motani. Andi mu video ya mtsiku lero budali ndini wanu Mike Thompson. Ndibongera maikonda ose wala chita like komanso subscribe kuti tenso kupatsirani ena kwa ma videos amene kukonzerani pa Zitha YouTube channel. Bye.